Haimena je hegî ma yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei, zai Awang Riame ne namai kezingkeu hezie 21 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai dai ra de lei. North East State Manipur, Imphal East ge 4th Assam Rifles sipai kau mina hangkat nzenai kezingkeu hezie 20 tingkum 2023 hemamai tingchu sun nchat 4 ze minute 27 aigumbe hi ge pe gu service gun gimi ne perunne pechu kapchat ni de lei ze sa lei. Zaine chige kakleube patbe bam ze Mantripukhri under the jurisdictions of Heingang Police Station, Imphal East District ge lei ze kacheu de lei. Zai chipaî mpeu ne pechu perunne kapchatbe ze pa petâ mengeu ge bambe hi gene lei ze sa lei. Zaine chige chai dibe peu 4th Assam Rifles sipai mpeu ze pe tingkum 26 kau lei ze kacheu lei, zai pe zi zene Sandipa lei ze sa lei. Zai pa bambe bam zai peram zi zai pe gu state zi zene South India, Karnataka lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze zai pa chaibe lam ge mak mat ze pi ra hangge policeme ne Heingang Police Station ge pe gu case ze register tew gai lu ze ZNIMS ge pe gu kechaipum ze postmortem tew ra langtuâ gai de lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge Eastern Nagaland People Organisation, ENPOme ne kie ze demand tewbe lam ge Ministry of Home Affairs, MHA gu three member committeeme ne wang dai rabe kezingkeu hezie 22 tingkum 2023 mai dezaine Nagaland Kohima gene office bearer chang ze bamme, zai representative of ENPOme je ngau meeting tew ze ntau hero ze sam heki dai gu lei ze sa lei. Zaine Nagaland Post ne ma nsa pau gaibe chai sui ze Home Ministry Committee headed by MHA Advisor North East AK Mishra ne ai ENPOme je ngau meeting tew ze ntau hero gai ra hangge Nagaland Kohima ge kezingkeu hezie 22 tingkum 2023 mai dezaine wangkeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine chige ENPOme je ngau meeting tew ze ntau hero ze sam heki ra hangge AK Mishra pam tew ze memberme Joint Director of Intelligence Bureau Doctor Mandeep Singh Tuli zai MHA Director NE Division AK Dayani du wangkeu gu lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze North East State Assam ge child marriage against henapoineme kû meibe lam ge ka'nggibe ze nggi ndu te kurei lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze North East State Assam ge ai child marriage against henapoineme kû meibe lam ge ka'nggibe ze government ne wang dai rabe tingkum 2026 riâ target kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge ai henapoineme kû meibe lam gene ziemmena gekieme je nîmnibe ziegene ziemmena gekieme ne penui lung gai lak zai ngau gai lakme ne du misongga ze la lei. Zai Congress MLA ne ai ongoing budget session bambe hige Assam gu Chief Minister je aipau lam ge neu gai bei ze pa ne kak ze Assam ge henapoineme kû meibe lam ge nggi ze nnîmbe ze wang dai rabe tingkum kum 2026 gene luai gu lei ze pa ne rangchi chak kai de lei. Zaine Assam ge ai henapoineme kû meibe lam child marriage against lam gene nîm ra hangge case tew gaime mina 4670 je tew gai lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ ge nîm changbe Assam gu policeme ne mina 3483 je nîm chang de lei ze sa lei. Zaine Turkey kedei gu President Recep Tayyip Erdogan ne nzenai hemamai ge sa ze Turkey kedei ge tat tibe keu ge getei ka'nchibe wangbe gene heki ramme dei nsia kam nibe ze teleu wang dai ra hangge USme gu kecharangkâng gene billion 104 nang gu lei ze kacheu de lei teleu kam ra hangge zeu. Zaine European kedei gu Commission President Ursula von ne ai Turkey benai Syria kedei ge getei ka'nchibe wangbe ge nga ra hangge fundraising du le kai de lei ze kacheu de lei. Zai Europeanme ne ai Turkey menai Syriame hangge kecharangkâng getei ka'nchibe wangbe gene nga ra hangge hatkaibe pei ra hangge $1.1 billion pei ra hangge hatkai de lei ze kacheu de lei. Zaine Turkey kedei gu President ne sa ze Turkey kedei ge 7.8 magnitude getei ka'nchibe tat tibe keu ge wangbe gene penui ki tew nsia ni ze bam gai ra hangge pe bam ga ze bamme mina 50,000 riame la lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Syriame ne penui dei ge hereitew beibe ziegene zai penui dei ge chuna hedui nai ze desei lo beibe ziegene penui ki hangge bam gai ra hangge ngga ze bamme mina 1 million, million kat riame la lei ze kacheu de lei. Zai United Nationme ne Syria kedei ge ketei ka'nchibe wangbe gene teleu dai ra hangge penui kangngabe tew ze kecharangkâng nga ra hangge kam gaibe ze billion 18 dollar kam gai de lei ze kacheu lei. Zai European kedei ge European gu Union Minister ne ’nzenai hemamai ge Ukraineme hangge chuna Russiame ne Ukraineme hereitew tat ze bambe lam ge Russiame je hereitew ra hangge hereimeru lui ra hangge Euro currency gene 2 billion euros pei ra hangge kam gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Brussels ge meeting bam ge Defence zai Foreign Minister ne sa ze Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra keu 12 hangge 1 million shell, ai artillery gu pecheu bomb pe peireipau hang ze deikang ngaikeu ze puakpat pecheu 1 million pei ra hangge du kam gai de lei ze kacheu lei. Zaine Ukraineme ne Europeanme je rang gai ze keu kat hangge ai artillery gu pecheu shell kacheube lak chum ze chang ringeu riâ kanang lei ze rang gai de lei ze du kacheu de lei. Zaine Russia gu President Vladimir Putin ziemmename ramme chî mak zingbe hi gene zai mi ze du rang mak ze Ukrainian kedei ge Russia sipaime ne capture tew nibe gu nibe city Ukrainian Mariupol city ge ’ngkia wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Russia gu President Vladimir Putin ne Ukrainian Mariupol city ge ’ngkia wang gai lu ze Mariupol city, port of the Mariupol city ze Russia sipaime ne herei chu rai ni ge kamsia kam nibe missile ramme ne city ’ndaigum ze teleu chu ra mei, teleu chu dai ra mei kacheube lam ge kaheki de lei ze kacheu de lei. Zai herei chu rai ni gene Russiame ne aize port of the Mariupol city Ukrainian kedei ze capture tew ze penui ne gu nibe lui chuna riâ gu ze la rei lei ze sa lei. Zaine Russian Deputy Prime Minister Marat Khusnullin ne sa ze Russian President Vladimir Putin Ukrainian Mariupol city ge tat tibe kam mai ge ’nneilimbe helicopter ne ’ngkia wang de lei ze kacheu de lei. Zaine Mariupol city Ukrainian kedei ge Russian gu President Vladimir Putin ’ngkia wangchang gai ze tingmuî hi ge gari poine tei lu ze Mariupol city ge du tebeitew ra gai de lei ze kacheu lei. Zaine Russian Kremlin spokesperson Dmitry Peskov ne sa ze Russian gu President Vladimir Putin Ukrainian kedei ge Russianme ne rule tei ze bambe zai Russian sipaime ramme ne gu nibe city ramme ze wang de rabe hechai kakge ’ngkia tat ’ngkie ze ’ngkia tat ku lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian Mariupol city za tat tibe tingkum kum 2022 kezingkeu hezie 20 mai ge Russian sipaime ne gut ze city lui ze dei ’nsia kam lu ze penui ne capture tew ze gu lu ze chuna riâ gu chang ni de lei ze kacheu de lei. Zaine chirunne mak ze Russian sipaime ne peting ketieme ne gu nei ze bambe Ukrainian Bakhmut city kacheube ze du chuna 70% za penui ne capture tew ze gu ze la lei ze kacheu de lei. Zai Wagner gu chief ne sa ze Ukrainianme ne chuna Russian sipaime ne gu nibe city Bakhmut city ze penui ne recapture tew dai ra hangge, zai penui ne ai Russian sipaime je kum ta dai ra hangge Ukrainian sipai ruage du peranchime zai kaningchingme ramme ne special operation tew ra hangge du ning la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Wagner gu chief ne Bakhmut city ge Ukrainian sipaime ne special operation tew ra hangge kaningbe lam ge warning pei gai de lei ze sa lei. Aigene namai kezingkeu hezie 21 tingkum 2023 dam mai hegî kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.